ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ວັນອັງຄານເນາະ ມາອາລາເມດາກັບອ້າຍເອບ ເບີດເດລາວມື້ນີ້ ເບີດເດແທ້ ພາກັນມາກິນເຂົ້າແລ້ວ ສອງນ້ອງອ້າຍ ກັບອິນໄວ້ບັກຫ່ຽວມາກິນເຂົ້ານຳໝູ່ຄູ່ ຊູຊີເຮົາສ໌ ຢູ່ອາລາເມດາ ແລ້ວກະຖ້າໝໍມາຢູ່. ເຄີຍມາກິນເທື່ອໜຶ່ງແລ້ວ ເຮັດວິດີໂອຢູ່ນີ້ ຢາກມາເຮັດອີກ. ອາກາດດີເນາະ ລົມພັດພີ່ນ້ອງ ຢູ່ໃກ້ທະເລເນາະ. ໂອເຄ Happy birthday ເອບ. ມາຖ້າ for seat ຢູ່. Yeah, yeah. Okay, yeah, we'll get a bottle of that. The large one? Yeah. Okay. Large one, bro. Yeah, a large one. Ice water or hot tea? Hot tea. Hot tea. And ice water, please. Let me get a chicken teriyaki too. Chicken teriyaki lunch? Yeah. So one chicken teriyaki. You don't want anything else? That's it? Okay. ມາແກ້ມຊື່ ແກ້ມຊື່ It's perfect. It's cool. Okay. ແກ້ມຊື່ເນາະ. Good timing, huh? Yeah. Good view, man. Well, I'm sure you, have you checked in the site? That's why I'm like, hey, how come it doesn't show? Yeah, ມ່ວນ. Yeah. I won't put your face on. ຊິມແມ ຄັກເດ້. ໄກ່ແຊບເດ້ ນິ້ມດີ ມັນບໍ່ແຂງ. ມັນບໍ່ໄດ້ຕົ້ມກ່ອນບໍ່? ບໍ່. Happy birthday ເບີດເດແມ່ນ ມື້ນີ້ມາກິນເຂົ້ານຳກັນ ຊວນຫ່ຽວມາກິນພ້ອມ. ເອົ້າ ບໍ່ເຫັນໜ້າ ເຫັນແຕ່ຊື່ ເຫັນແຕ່ຊື່ ບໍ່ເຫັນໜ້າເນາະ. ທີ່ສຸດ ທີ່ສຸດຂອງຍີ່ປຸ່ນ. ໂອ້ ນັກຮຽນນະ. ໂອເຄ. ເດືອນເມືອລາວບໍ່ຊະ? ພີ່ນ້ອງ ມື້ໃດເມືອລາວ? ໄກ່ກໍແຊບຢູ່ເນາະ. ຊາຊິມິຍັງບໍ່ມາເທື່ອ. ໂດນໆມາກິນເທື່ອໜຶ່ງແຊບ. ສາເກພີ່ນ້ອງ. ກິນສາເກແລ້ວໄປກິນທີມັນກໍສ່ວງເລີຍເວີຍ. ມັນເຢັນເດ້ ມັນຂ້າກັນເດ້. ບໍ່ຕ້ອງກິນເລີຍ ກິນແຕ່ນ້ຳ ກິນແຕ່ນ້ຳ. ສາເກເຂົາກໍຍັງຕົ້ມປຸງມາກິນເດ້. ທີມັນຂ້ຽວເດ້ ໄມ່ໄດ້ສ່ວງເດ້. ໄກ່ມັນນຸ້ມຢູ່ເດ້. What number is this? The last time I came, I didn't order this one. ໂອ້ ຄັກຢູ່ເດ້ນີ້. ລຸຍໂລດ ລຸຍໂລດພີ່ນ້ອງ. ລົງມື ລົງມື. ເອົາຕົວນີ້ອອກເນາະ. ບໍ່ ເອົານ້ຳເປົ່າຫັ້ນແຫຼະ. ເນາະ ເອົາ ມັນກັນເດ້. ໂອ້ ມັນກັນເດ້. ເອົາໄປໄວ້ພຸ້ນ. ບໍ່ຢາກປານນີ້ນະ. ບໍ່ຢາກ ບໍ່ຢາກນະ ບັດນີ້ຢາກ ໄກ່ມັນນຸ້ມ ຢາກຂອງແທ້ເດ້ບັດນີ້. ເອີ ໄກ່ນຸ້ມເດ້ ໄກ່. ໂອ້ man, God bless your birthday, bro. Thank you, thank you. Yeah, happy birthday. When you go back to Laos? We go together next year. Next year ເດືອນ 7 ນະ beginning of ເດືອນ 7. ແຕ່ມັນຮ້ອນໂພດ man. No ເດືອນ 7 ຝົນຕົກເດ້. This month. Why don't you go in, like, December? I heard December is okay. No. ມັນຄາວຽກນີ້ເດ້ ວຽກອັນນີ້ເດ້. Yeah, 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 you right. ຄັນບໍ່ຄາວຽກກະ Yeah, ກໍໄປລະ ເດືອນ 7 is okay. ເອີ ເດືອນ Basketball ມັນຈະເບິດ ອີຫຍັງກໍ ເອີ ອີຫຍັງກໍເບິດແລ້ວນະ. You just let them know how long you gonna go for. ບໍ່ ເຮົາ ຊິໄປດົນປານໃດ you know, sometimes you lay, this layover. They understand, you know. Yeah. They have to. Yeah. ມັນມີຫຍັງເຮັດ ມັນມີ Tuesday ພາກັນມາກິນຂອງແຊບໆ. Birthday ເດ້ ຕ້ອງໄດ້ ໂອ້ ຊິເຂົ້າໄປແຊນແຟນ ບໍ່ໄດ້ໄປກິນ seafood ຢ່າໄປກິນ crab house ຢູ່ crab house ນະ ກໍເລີຍວ່າ ໂອ້ ຢ່າລະ ມັກກິນ sushi ດອກ. Crab house? Yeah ຢູ່ອັນ Pier 39 ນະ. Oh, there's another one that is called, it's on Pier 39 too, I think. Yeah. Scholars or something. They have fresh seafood. Yeah. But like ມີຄົນຂາວ stuff though, you know. ເອີ ເຮົາກໍເລີຍວ່າ ໂອ້ຍ ກິນໃກ້ໆນີ້ແຫຼະເນາະ. And then you on the phone, so we call you, come eat with us. Yeah, yeah. Happy birthday. ສົງໄສໄດ້ເອົາອີກຂວດໜຶ່ງແລ້ວນີ້. ເບິດໄວປານນັ້ນ. ເອີ ມັກສາເກບໍ່? ເຈົ້າມັກສາເກ ເດີ ພີ່ນ້ອງ ຂໍໂທດເດີ. It's okay. ກິນຢູ່ Sake is fine. ຕົວນີ້ຂອງແຊບ. Hennessy sake, there's too much sugar. A lot of my friends got gout from Hennessy. ມັນມີ sugar ຫຼາຍ. You ever freeze it? You freeze the Hennessy, right? You ever pour it? ມັນຢາກເຫຼວໆ you know what I mean? Yeah. Yeah. Like tequila and stuff. I like to drink tequila. But I'm about to quit drinking for a little bit. I don't lose my gut. My girl been talking shit, so, you know. ຕ້ອງໄດ້ອັນນ່າ you know what I mean? ເອີ ເວລາມັນກິນແລ້ວມັນ after ເມົາແລ້ວມັນຈະ like, feel like dizzy, you feel like you been seasick, you know? That's what I don't like. He like Hennessy. What do you drink though? Which kind of tequila? Don Julio? No, I don't like Don Julio. No, me neither. What do you drink? There's a new one called Suavecito. It's all 100% agave. Tequila, the Don Julio, it's not real agave. That's why. ເຂົາເຈົ້າຕົວະ ເຂົາເຈົ້າໃສ່ sugar cane. Yeah. You gotta make sure it's real agave. Real agave, it don't really give you a headache. But you can't mix, you know, tequila, you can't mix it either with a different tequila. People think you can mix it, don't like getting the same one. No, it's not the same. It don't taste the same. I know that. I said, what the hell? Yeah. ບໍ່ຄືຄົນຢາກເດ້. ບໍ່ຄືຄົນຢາກ ບໍ່ຄື Hennessy ດອກ. Yeah. ກິນ Hennessy ອັນນ່າ VSOP ຂາຍເບິດໜ້ອຍໜຶ່ງແລ້ວມາກິນ VS ລະລາມກໍແບຣນດິດເດ້. Yeah, it'll fuck you up. ໂອ້ ຂວດທີສອງ. You don't get it, right? Oh, shit. I don't do that no more, though. I have to wear the jacket. We want to be like you here. Have some ranch. I try to, man, I can't see the Mineral box? Can I have this box, please? How about this one? Yeah, please. ມື້ນີ້ກໍມ່ວນແລ້ວ ໃກ້ຈະເມືອບ້ານແລ້ວ. ເບີດເດ ເບີດເດ ອັນນັ້ນ ອັນນີ້ເບິດສາມຂວດ ຄົນສາມຄົນ ເບິດສາມຂວດ ແຕ່ກໍກິນແຊບ ມັນບໍ່ໄດ້ເມົາຄືເຫຼົ້າແບບອາເມລິກາຫັ້ນນະ ເມົາຄືຄົນຍີ່ປຸ່ນເນາະ. ກໍບໍ່ເມົາຫຼາຍນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເມົາພໍດີພໍງາມ ແລ້ວກິນອາຫານດີ. ເອີຍ ບໍ່ມີກະເປົາ ໂອ້ ແຕ່ ຢູ່ໃນລົດ ຢູ່ໃນລົດ. ໂອເຄ ໂອເຄ ກໍບໍ່ຮູ້ເດີວ່າມັນຊິພໍເທົ່າໃດ. ບໍ່ມີເງິນສົດຢູ່ 300-500 ຢູ່ໃນລົດ. ໃຊ້ຕົວນັ້ນແຫຼະ. ບໍ່ຢາກໄດ້ເອົາເຄຣດິດ. ບໍ່ ເຮົາມີ ເອົາຕິດ ເຕັມແລ້ວ. ເອົາ ມັນກໍບໍ່ມີເງິນຕິບ. ໂອເຄ good night. I back you up. This one for sushi. You didn't get me on ແຊບ. ຮະ? No, no, I don't put your face there. I'm send you back in Boston, man. ເບິ່ງດູລາຄາ ຄົນສາມຄົນ ຄົນສາມຄົນນີ້ພີ່ນ້ອງ. ດຽວໄອ້ເປົາກະເປົາ 642. ຮະ? 642. No, 454. ຈ່າຍກໍໂລດ I got you back. Your birthday, brother. Total 520, okay? ແມ່ນບໍ່? ພໍດີເລີຍບໍ່? ເນາະ ຫ່ຽວບໍ່ຕ້ອງ. Yeah, I got it. ຫ່ຽວບໍ່ຕ້ອງ. Sure. Yeah, yeah, we good. ໂອເຄ ຂອບໃຈເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຄັນວ່າເບິ່ງກະ ສຳລັບ birthday. I already killed it. Yeah, kill already. ກົດໄລກົດແຊໃຫ້ຂ້ານ້ອຍແດ່ ກະເທົ່ານີ້ລະ ພວກມັກມ່ວນເນາະ. Thank you ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ບາຍບາຍ.